Ашхабадтан сезне сәламлый без үзебезнең студиядан зур хәйрия марафоны дәвам итә һәм бүген безнең студиябезнең Шираттагы кунаклары Алсу һәм Азат Фазлыевлар һәм аларның ике баһадир уллары. Исәнмесез Фазлыевлар гаиләсе? Исәнмесез. Исәнмесез. Ниши хәлләрегез сез гадәттәгечә? Бик күркәм күрнәсез, менә фамилия луктасыз. Бик әзерләнеп килгәнсез күрәм. Балалар белән таныштырып китсәгез иде, чөнки үзебезне инде яхшы беләбез. Алсу, синдән башлыйк. Bizim iki oğlumuz var. Oğlusu Oyaz, kişisi İlyas. Oyaz'a 7 yaş, İlyas'a 2 yaşta 9 ay. Nasıl iki oğlumuz var Elige. Elige. Elige diyorsun, ümit kaldırayım hazır. Kızga da olsa dur. İyi, iyi. Bana kız turunda söz çıkan, şimdi bu sıranı sonra verir bizde oynağın edip. Sizge en iş birle tırgan sıradır, kız alıp kaytırga ümit var mı? Var, ümit hiç olmaz. Alıp kaytırgı. Ümit var. Allah bir sınıf kadar bir sınıf kadar. Allah barısı Allah kadar kazandıra. Kız alıp kaytırga ümit var mı digeç? Müşatır iratları var. Bizler alıp kaytan kışı kadar. Eyi. Şundan da şulay. Buna Alsu aytıp gitere iki bala, ola iki irat. Bitimisin kommet iratlar arasında. Uzun işin vakit tabu nişi gerek. Tabat lasın uzun gə vakit. Otnağa bir nişi saat musa da oqat kaldırga tırışam. Qoyadır barıp kelirge, insanda indi bir salonğa barğa, yoksa üyde bir ijat bilan şuglanırga tavarğa tırışam. Lakin bu jigitler mine üç jigit barı köp waqtımda alalar. Bu terip kine ertebizin üyde alsın. Mine balalar xılıqları bile kimge şağan alsın? İki bizim de xılıqı bizim aldık, olğanlar deyip etsem bula, Oyaz bizim tanışıraq bula, İlyas bir kızu bula. Kızu bulağanda Yasin özü bizge şatabısın. Tanış bulanda mına Oyaz'ın özü bizge şatabısın. Biz tanış vaqtta Oyaz'a şağan, biz kızı vaqtta Yasin'a şağan. İyim yaxşı sıfatlarını da alğanlar sizin. Mine Oyaz turunda aytı bütəsim kilə, onun bitinde bir köp şığırları var. Şularının birisi Biyu. Biyu degenem, belki ol bizge de masterclass kürsətib. Oyaz. Eyde? Eyde? Üretib kitəsin bizni birge. Represento mis ancestros, toda la mezcla. No lo pierdas, bro. Latinoamericano. Oyaz, şap batırdı. Şimdi matır büyüdü. Alsu, pazarında birge büyük paraysız mı? Eyde, İran'ı paraysız mı? Elige eliminatlara. Rahim etdiniz. Қорап өттік сіздің бейуіңізді, бейк матыр бейу, еме
әлеге бию чече чады батала бітін деймін, не үшін дәк бұны әлеге бию, қам не үшін бююге әстінлік бердігіз? Бұл бюйігін аталмай, спорт түрін әкірейінде балет танцы гүлелері нық болсын үшін өзі фигуралары матур болсын дейіп, біз нәқ нәшуші түрге бию қам спорт түрін әттібәр бердік. Бұл чәчеше бюйінде Америкадан келген бию, елік қылларыны виноград топтатқандар бетен дейбіт. Қылларға виноград топтатқандар, қам шул топтатқан вақытта бию барқа келген. Үштен туған бию. Үштен туған бию. Әйе. Әбіне бәлекей олығызны, Ильясының үнде құса құрышықларға берілге үнде планлар құрып қойдығыз ма азат? Бұ, біздің үшілері бек қалтаны, Ильясының. Шымыры ол қызу құлықлы күші, шымды күшілі түгі бірі спорт түріне берге деп өлеміз. Энергиясын қойдырға тешедіреген болса да, еме? Оны бойда бек көп жете. Шылығы күрі бірі спорт түріне, бірі футбол ма бұлар деп өлеміз. Алла берсін. Әбіне, бұлалар арасында күнләшу қисы бұла бетінде ұлқар қойдады. Сіздің қойдады бар мұл қис егіттер арасында? Әйе, кішкенесінің қатқаш ұлысы әзірек біраз күнләшті. Ләкін қазірді бар ол әзгіне. Ол әнесіне үл бері. Ол біз болсайын деп өзің бекілі. Өз сөзінде. Сөзілі. Бүтін өзі бейті. Біздің енді ояз сабаррақ. Қам енді күнләші ол қисі болса да көрсетмес қатарша. Әлішек күреш әсімін әлігі қис білән? Екісінде ұратамыз енді. Екісінде ұратамыз, екісінде ұратамыз. Бірсі ғайыплі болса, екісі ғайыплі. Шынды үл білән, сіз компромисс үзілесіңіздің ғайләгізді. Ғайля дегеннен, қиметлер дегеннен, есіңізге түшіріп өтем құрметлі қонақлар, сіздің қам телевизор қораушылар. Бүгінгі біздің бәйрем марафоны оға дегене марафон түгіл. Әлігі марафонда біз қайрия марафонын деп иғлан еттік, қам қайрияға келген барлық оқшаларыны біз наз балалар қондына көшірәшек. Біз әлігі қондта енді сіз яқшы білуіңіз, шәуізіңіз де қайрия білен шығырланған күшілер боларақ, әтеніз қалған балалар қам дәуалануға мұқтаж болған балалар тәрбиелені. Шоңан күрі әйдәгіз бізге бір нәрседе түгіл емі, біздің үлті күрсі әккөл боладылар. Біз ол ақшыдан ғана қайыршыланма, біз 10 сумма, 15 сумма, кімнің көп мүмкінлігі бар. Әйдәгіз қысқа номерді сіз экранда көрген. БФ НАС сөзі білен башлап, кім көп мүмкін болдыра алам, шол қатарлы жіберіп барайық. Келіп шықты ма? Болды. Болды. Ғайләге әйләніп қайтсақ емі, бәйрәм күнге әйләніп қайтсақ, Оязының студияға әзірләп келген шығыры ескәтіше. Ояз, сенің бүгін Йолдызлы телевизион күнің, мен әсіңа тапшырабыз студияның ең мұхим атрибутын микрофонны. Рәхим ет, әйді шығырыңны тыңлап барық. Қар яқлап талантлы қонақ келді бүгін студияға. Бүгін бізді зұр бәйрәм, бік күнгелі күн бізнің ертенден ұк қояш көлі, бізәп зәңгәр көкезін. Бәйрәмсіз бік күнгілсіз бет, күнгілсіздірсіз гәді, бәйрәмлер керексіз гәді, керек қамма біз гәді. Бәйрәмлер бік көп олайды, әш олайды, әш олайды, инше бәйрәм балайшақ. Молодец! Әфәрин ояз, рәхмәт бік зұр. Рәхмәт бік зұр сізге де келген қонақларымыз. Әгер де сізнің біздің тамашашыларға әйтір сөзлеріңіз бар екен, экран сізге. Құрметті тамашашылар, не барыңызда шыматур, қайрия марафоны шақырып қалабыз. Әдегіз ізгілікті яшек, қар бір кішінің бұл дүнияда матур тұрмышты яшес келе. Хәмінде кімдер оларға шушы матур тұрмышқа мүхим кішілер, оларының барсына ердәм етіп, шы матур ғойлер тудырып, матур балар тудырып, шы матур тұрмышта бірге-бірге ешеге насып болсын айды. Құрметлі қонақлар, сізге рәхметі бізіні білдіре, біз бақыт тауып бізнің марафонда қатнашуыңыз үшін, әхәзір әйдегіз Оязының тағын бір талантын ашып, оның әтесі білен шығышын біргелеп қарайық. Мәхәбеттен янып кейдік, әсіліп ярларды сейді. Еш алда балдамады, сөйліп түрмейіп, иді. Әй, әшлік бит тұлы біргене, болса еткен тізігіне. Әшлік бит тұлы біргене, әрлік бақлы мүскелек.
bu aklı bislene gene. Yaşlı hımrı kızgayken.